Gwyn Peate ydw I, a fi wedi perchennog Ysgol Yrru Peate, yn dysgu bobl i ddreifio rwan ers 3 blynedd ar 20. Treulais i 19 mlynedd fel athro ysgol gynradd, ond yn yng Nghalon o'n i'n teimlo rhyw ddwrnod byswn i'n licio gweithio am i fy hun a fod yn hynna'n gyflogedig. O'n i'n meddwl bod yna fwlch yn y farchnad lleol i Ysgol Yrru newydd. Felly, nes i benderfynu yn ystod gwyliau'r haf yr ysgol, mynd i wneud y hyfforddiant a chymhwyso. A wedyn dechrau gweithio ar y car yn y bora, llawn amser yn yr ysgol trwy'r dydd, a gweithio eto ar y car yn ystod y gyda'r nos. Mewn chydig o fusaidd oherwydd toriadau arian cyhoeddus, penderfynwyd bod nhw'n mynd i dorri hanner swydd athro yn yr ysgol. A mi gymerus i'r cyfle a gwirfoddoli i dorri hanner fy swydd. Ond wrth gwrs oedd o yn gambl mawr, achos o'n i'n gadael hanner swydd ddiogel i Fentro i weithio i mi fy hun. Dwi'n meddwl bod y cynllun Amser i Fentro yn wych o beth, oherwydd bod pobl yn cael gwireddu i breuddwyd a treialu i syniad am fusnes newydd, ac eto cael diogelwch o wybod bod gynnyn nhw'n dal i cyflog. Fysa hwnna wedi bod yn help mawr ac yn gysur mawr i mi petai o'n bod pan ddechreuais i weithio i mi fy hun. Yn ffodus i mi, mae'r busnes wedi llwyddo. Mae o wedi rhedeg gwan ers 3 mlynedd ar 20. Ac dwi'n falch erbyn heddiw mod i wedi mentro, oherwydd mae'n rhoi boddhad i mi, mod i wedi llwyddo i wireddu fy mreuddwyd. Ac mwyswn ni'n dymuno dda i bawb sydd yn dymuno gwneud hyn ac yn cymell nhw i manteisio ar y cyfle a cael ei gwobr ar y diwedd.